Daou den tud kozh 'ba 'ba Paoz Louerged hag ar re-se oa piv oa o labour oa tamm minus gante. Hag bouez zo 40 a zo pe a zo. Hag ar mare-se an dud pa leuske o menaj a vire daou diouzh doue kwa. Ha neuze e vije miret o vuoc'h ha neuze a biniou kozh tremenet aze. Tamm traktor 30 a gezeg, an ogejo, tamm braven, ez eo vije miret tout. Ha neuze e vez lakaet tout lokal, e vez lakaet tout betravez. Ha fe, pa vije loe lakaet, ben e vije miret loe, gweleet ha lakaet ba congélateur, pe roet da vugale, pe tout. Mosse oa, d'ar mare-se oa ket Club du Troisième Âge, setu en on dit en dud, mod pe vod, memes tra. Hag a blasenn neuze, Ar vuan a bet louedañ well kustum, met e va divizet gwerzhañ loued. Kuitaat a c'hoant ken da gad charre magañ loueioù na fin serzh on c'hoazh met c'hoant da zispleg un tamm kwa. Sell deva soñjet neuze mont da marc'had Louerged, marc'had loueioù. Hag an hini gozh là a zigoras dañ Se lâr emañ pegoulz do mont da marc'had Bro-Glouered, me hefe ket dit, ha mosse hin da gaout neuze. Ah, ya, eme paotr kozh. Se he mestr, n'eus ket met se d'ober, ha peogwir gant momz e soñj ken dro mea. Hag a manke bet mont bin ar bretoc'h vese o lakaet pozet loe ba ma. Ha mim he war eñ goude da dir me deusin, a deufomp mem dro da marc'had evit gwell gwerzhañ loe. Ha fi hin vont da di ar meudeusin. Hag o esaiti meudeusin, fi da Doue, da graet oa bet graet peurvuiañ. Ha digouezhet digouezhet an dud mont 'ba ar sal c'hortoz eno ken vez digomer. Oa ket bet pell ha buan deus re gentañ an erruet. Ha sell meudeusin erruet hag digomer dezhi. Hag goullet ganti pra maez oa ganit. Oh, ne oa tra met Bremañ a-benn zo klev koulz ken kwa zo diaezomp an tamm kwa. Hag neuze me deusin o tostaat dezhi ha lâret dezhi ne skoen Aiout bour me! Bour ha me gozh met pe so tamm o trev glevan ket mat ken kwa. Lakaomp an horloj. An horloj bu glev ket anezhi o tik-tak. Ba skeud seven par an deiz sil ma vri da sellet gen sellet hadran ne oa gen ya C'est pas dic'hourzi. Ah ya, kompren a ran me deus. A-hend-all me, pa digouel di lak ma vout soubenn war an tan kwa. Peogwir ran zoub e deiz-te. Met buklev an dour virui. Da greiz-tout, lamm an dour war an tan, se vez war an tan, ha se vez seven pa deiz hep zoub. Ha kompren a ran, kompren a ran me deus. A-hend-all me, gant ma vod kozh me. Peogwir na glev ket anezhe vont da benn da varrikenn, n'ouien ket just oar pegoulz ne vez digor da raok, pe serr da raok, ha n'arriv ket pegoulz da c'hoût pegoulz ne lip divañ. Ah ya, mais ah ya, ya, comprends, ouais. A-hend-all, me, gant ma zamm kazh, me. Peogwir na glev ket anezhe skrapat un nor pa vez en abardaez, se n'an ket da zigeriñ, met peogwir ma zamm kazh o welton. Ah, e kozh mat din. C'est bizni, pa vez gont, pa vez damzer, bizni kempenn ti. C'est se chom maez. Kompren a ran hélas meus A-hend-all, me, un diaezamant bennak eus c'hoazh, hend-all. Ya, met digor eus komz dec'h deus se. Gallet eo d'ober, ha me bugel, n'eus ket met o mamm hag se, ha dit, peseurt d'ober. Ya, rentrer dezhañ. Fe mei, Pa digoni brommet me. Peogwir on lâr na glev mat. Pa zant ur wezh fall dro di, neuze soñj din, gwech eo ma c'har, ma paotr skorn evel brommet, pe dam ma vo kozh, pe me n'ouien ket just. Ah ya, lâr me deus, ah ya, komprenant. Hag me deus tapet liseoù bras aze, o sort geriadur n'eo bet lakaet tout an nouioù, an nouioù louzeier. Ha komz klask ba hennezh, furchal ba hennezh, ha n'on lakaet da skrivañ. Ur gomz, bod. Ha hen lâret a ran gozh neuze, va me, o ket me kemer toull louzeier-mañ pad eizhtemier, ha goude me ba ma lako wel an trev din-dro da wel c'hant, penn. Met da n'eus ket mezit do. Ha komz da louzeier pad ar prejo. Forzh peseurt pred, met pad ar prejo. Mat eo, mat eo. Ha ma gozh out gantañ, pra mei. Neuze mei, e vo komer ma louzeier a glev walc'h neuze mei. Oh, glev ket tamm e walc'h me, met neuze, met bremañ kalz kaletoc'h din.